Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi 'allamal bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, magsukol kami muna pamahatod si mahatinggi Allah. Sindihilan kami waktu ini serta iban magsarang sukul desab kami ang guru na kalasan Katuan Zakaria Muhammad si magsukul dihilan niya kami waktu biyaon si makaluman sa ini murid biya kamu ini na limingkod din yaw nahan sabab sin pagtataburo na alhamdulillah biya yuyakan kami na kalingkod alilingkuran ini. Alhamdulillah ukawod na to in pag-lecture atawa ka in pag-nasiyat haadlaw ini sin pagbasa sa Quran. Di na ako magpalukay tahon ko inamok tay mangod ko salta murid day sabja si mahad muro al-islami. Di na ako magpalukay ingan niya i Abdullah dito yato payatafaddal fadilatu mastura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. Alhamdulillah. Alhamdulillah yato na ito naliyong isa lingkat-lingkat tiyo nagbasa ka to Quran. Masyaallah malingkat ka para tingog yato. Di na ako magpalukay taong kuneng guro ko kalasan ini Sheikh Abdul Hakim Aud Muksin payatafaddal fadilatu mashkura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله Puas hakiasang litfa Allah subhanahu wa ta'ala sabunnal tuud insarayaw-rayaw kabdangan himumungan amuna ingkallam kitab sin Allahu subhanahu wa ta'ala wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam iban insarayaw-rayaw pamandu padduman amuna in pamandu padduman sin nabinatu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa sarral umuri muhdasatuha insangi ngi pakarajaan sangi ngi hinang amuna in hinang bago liukis biutang papag-aga mahapu asing kajukup niya wa kulla muhdasatin bid'ah inkatan sasuku hinang bago amuin biutang papag-ibadat hapuas kajukup sin agama na to Islam inyan bid'ah nakabidda na hahinang sin Nabi na to Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa kulla bid'atin dalalah ingkatan sa suku hinang bid'ah amin imbintu biutang papag-ibadat wala kaya pang hindu sin Allahu Ta'ala panabi na to Muhammad iban wayruun na hinang kaya pag ang gautaan iban kaya baita sin Nabi na to Muhammadun sallallahu alaihi wasallam hipapahinang kato tani ummat inyadtu kalaungan wa kulla dalalatin finnar ingkatan hinang kalaungan inyan intagdapukan niya kayo haad daw akhirat mga palanggungan na muagama Islam bilang sugpat simpangadjian sin kami limabay nakauna hatihan sin sahadatain aun panakaping murah-murahan taufikan kita ni usin Allah subhanahu wa ta'ala supaya dumagbos sumawa bang unuin hatihan sin sahadatain tukbal sin kami in sasalaman sin Islam hasasuko di murungog hamhapon ini hawakto ini
akabtangan sarayaw-rayaw parsugpatan singkatan beriman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dahil nasabab yan, mga ummatan Islam, kaya rihil namu na inma na sin syahadatu an la ilaha illallah sarta nakarihil kami rin hamanga misalan bang biyay diin inhantang sin napi iban sin isbat dahil hasabab yan inagi sin mga kaulamaan haka kitab-kitaban nila impag ibadat di siya kanganan ibadat bang di makabutang hakabayaan sin syahadatain. Dahil hasabab yan lumatun kita pahikaruah sugpat simpangadjian amuna inhatihan sin syahadatu anna Muhammadan Rasulullah. Dahil mga kakitab-kitaban sin mga ulama ahlus sunnah wal jamaah uno inhatihan simpag naik saksi simbunal tuod im Muhammad daak sin Allah. Dahil hasabab yan inkatan nagtag-ifon fa Allah subhanahu wa ta'ala bang siya nag-akida sin ahlus sunnah wal jamaah bang muyan asubuhun inna binilahi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Sa Imam Rabaha in kakahinang nila kabayaan sin syahada anna Muhammadar Rasulullah dahil hapag ibadat nila dahil nasambahayang di magpapagpuasa nila sambil pala kutariat nila unupiyang hindo dabaha sin Nabi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kamata uran dahil hayan bunnal in baita nila in Nabi nilahi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam sa kakahinang nila sulang hapamando sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dahil halaw mo sing Quran mga ummatan Islam imparkala pa Nabi nato Muhammadun sallallahu alaihi wasallam bang nabangkilin ayat haparuman sin Allahu Ta'ala muna tiyawag imanga sila bariman nabassara kain na sin hambuok guru na to hapag agama ya ayyuhalladhina amanu tiyawag sin Allahu Ta'ala imanga sila bariman o mga kamu bariman amuin mattan na mamarat saya fa Allah mattan na nanawhid fa Allah ati Allah wa ati Rasul pagtaat kamu pa Allah bimakna hinangan niyo in kabayaan sin Allah amin dia akan kanyo sin Allah subhanahu wa ta'ala rin hapag ibadah wa atiur rasul iban hinangan niyo isang India akan kanyo sin Nabi nato Muhammadun sallallahu alaihi wasallam hati niya halaw sing Quran na susugpat man ata ar-rasula faqad ata Allah bang kamo nakapagtaat timunay simparda akan sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wayroon na pagduwarwa nakapagtaat kamo fa Allah subhanahu wa ta'ala sa bangkaw nakapagmaksiyat pa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan tutuon in kasabunnalan ummatan Islam nakapagmaksiyat dakaw fa Allah subhanahu wa ta'ala. Amo yan mga ummatan Islam. Dahil hasabab yan imma na sin sahadatu anna Muhammadan Rasulullah nagma na siya paupat parkada hasupaya mamattan amoy ninbiya mga pangadjian nato hasupaya mamattan bunnal malasakaw pa Nabi bunnal imupikaw sinhinang sin Nabi dahil hapagsambahayan mo papagpuasa mo papagjakat mo papaghadji mo inagi mo insinguran mo Nabi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam hasupaya siya mabunnal mga ummatan Islam muna suway mo kahatihan bang uno inhatihan sin sahadatu anna Muhammadar Rasulullah hikaisa niya rin hamanga ma'na hatihan sin sahadatu anna Muhammadan Rasulullah simugpat hasahadatu anna sahadatu an la ilaha illallah hati niya imakna niya
Bunal tuod im Muhammadun sallallahu alaihi wasallam rasul sin Allah. Iban daak siya sin Allah Ta'ala pakatan manusia. Nagpasampay sin risala dahil halawm sin Quran. Iban piyaragbus niya hapag amman ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hikaisa niya rin ha mga ma na hayadto. Taatuhu pi ma'amar. Subay kaw magtaat ha uno-uno India akan sin Rasul. Dahil hapag ibadat niya muna hapag ibadat. Lungsin mga sila ulama. Pagka nasagbot in pag-ibadat, hasubay tuod magad hapag taatan ha Rasulullah, di kaw huminang sin pag-ibadat, haway roon na hinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amoy ating pagtaat hadiya akan sin Rasul. Upama niya mga umat al-Islam, bukon ka imparkala, ibadat, sambahayang, lilay sin mga kaulamaan, muna-muna in mga upat imma, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Ahmad ibn Hanbal, in upat sila ini, kanya-kanya limilay sila sin ibadat sambahayang sa nanindugi hadanil hamuukda. Kala Rasul sallallahu alaihi wasallam, kaya riwayat sahih Imam Bukhari, sallu kama ra'aytumuni usalli. Ini dalil paparkala sambahayang, amin kabibiyaksahan hinangon sin kita niyo. Ima na sin hadith, sambahayang kamu, biya sin kita niyo kako, pag sambahayang ko. Hati niya, di manunjukin na impag-ibadat sin kita ni umat, subay tuod biya pag-ibadat sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subay tuod hati niya impag-ibadat, hapag sambahayang naman, hapag puasa naman, hapag jakat naman, di magpagpapaghadji iban sin kaibanan pa ibadat, subay impag-ibadat na to. Doon hamuin biyang hindo sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amo yan mga umat al-Islam. Nari mabilang pagtaat bangkaw himinang sin pag-ibadat hakabayaan sin ginhawabaran mo. Di mabilang pagtaat. Gam namayan inyad tumangilang siya maksiyat. Kita mo na. Hati niya, ibadat da. Sa bukol ibadat biyang hindo sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Di siya matawag ibadat. Gam namayan matawag siya maksiyat. Nahati niya, nag-ibadat ka. Bukod na siya hapang naakan sin Rasul. Bukod na siya kabayaan sin Rasul. Bukod na siya kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amo yan mga ummatan Islam. Imma na sin taatuhu pi ma'amar. Subay mo tuod. Pagtaatan kahagarun in uno-uno in piyang daakan kay mo sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Halawm sin Quran sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ummat al-Islam. Hasupaya hati niya in ummat iniri malaw. Halawm sin Quran. Biasa wasin mahasud si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalil manunjuk kihaparkala hasupaya kita niuri makahinang sin pag-ibadat habukon panghindo sin Rasul. Qala Allah Ta'ala, wa ma atakumur rasulu fakhudu wa ma nahakum anhu fantahu. Hapan man sin Allah mana sin ayat uno-uno na sadya india akan kaniyo sin Rasul niyo hi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haparkala pag-ibadat fahudu amuyad tuin kawaan niyo upihin niyo baubugin niyo hati niya amuyad tuin ibadat amin piyang hindo sin Rasul sallallahu alaihi wasallam wa ma nahakum anhu fantahu na uno-uno na sadyay sa inliangan niya tiagahan niya di ipapahinang kanyumay ta niyo hinangon inyaon bat bukon ibadat iban makalarak sin pag-ibadat iban di mabunnan immakna sin syahadatu an la ilaha illallah iban sin syahadatu anna Muhammad Rasulullah bukon siya ibadat natagahin niyo tagahin niyo hati niya layo inyo sabab inyad to bukon na siya pag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amo yan mga umat al-Islam imparkala hatihan sin syahadatu an la ilaha illallah
Dan pa mga hadis sahih kaya riwayat Imam Bukhari rahimahullah, man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa rad. Hisiyu-siyu in himinang in ini perkara pag-ibadat himinang bago amo inwala na kaya panghindo namo wayruun na kaya panghindo sin Rasul iban wayruun niya na nahinang fahuwa rad ay bimakna mardud. Inyag turi tay maun sin Allah subhanahu wa ta'ala in pag-ibadat niya mga umat ng Islam. Di tay maun sin Allah subhanahu wa ta'ala mayta yan turi tay maun sin Allah ta'ala sin ibadat da sabab nang liulakad siya hangkan na long sin mga ulama ahlus sunnah wal jamaah in pag-ibadat na to suway patayong na to in akal na to bang biyay din kaagad pa Quran iban pa sunnah sa banging Quran iban sin sunnah sin Rasul paagaron na to kabayaan sin akal na to tanturi umamoy pag-ibadat mga umat al-Islam ano yan mga yaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala na yato in dalil manunjuki sin parkala in pag-ibadat labi luwa sambahayang subay biya pagsambahayang sin Rasul sallu kama ra'aytumuni usalli sambahayang kamu biya sin kita niyo kako pagsambahayang nabangkaw si mambahayang habukon pagsambahayang sin Rasul habukon biya pagbasa sin Rasul habukon kaulpiil sin Rasul bukon hat magdo sa imano siya mga umat al-Islam gamnamayan hikabing sana niya dito hadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala parman sin Allah pawailul lil musallin alladhina hum ang salatihim sahun halawang kabing sanaan in tao nagsasambahayang walyaw di billah min dahil tao magsasambahayang mabinsana nakampari na magsambahayang bang maminsana da hisiyo silay niya Allah alladhina hum ang salatihim sahun amin mga sila si mambahayang hakabayaan nila sadya bukon kabayaan sinsara sin Allah subhanahu wa ta'ala na in pag-ibadat na to mga umat al-Islam hakabayaan sin sahadatu an la ilaha illallah iban subay hakabayaan sin sahadatu anna Muhammadar Rasulullah amiyat to imma na sin taatuhu pi ma'amat subay magtaat mabunnal in pagtaat magad hapamando sin Rasul sallallahu alaihi wasallam sabab sa laggo ini inhinang parkala pagtaat pa nabi nato Muhammadun sallallahu alaihi wasallam hahadit sin Rasul sallallahu alaihi wasallam kaya riwayat Imam Bukhari kullu ummati yadkhuluna al-jannah illa man aba qila ya Rasulullah wa man aba qalu man ata'ani dakhala al-jannah wa man asani faqad aba ingkatan sin umatku makasud sila palom sin sulga katan sin umat sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam makasud sila palom sin sulga umat sin Nabi imbiyayta bukon mga kasahabatan amo na in umat ahuling zaman ini way na in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam illa man aba malainkan hisyu in kanila hindi mawaya hisyu hindi kanila inday dayon kanila mga umat hindi mawaya sumud palom sin sulga nangasubo in mga kasahabatan niya hisyu ya Rasulullah hindi mawaya sumud palom sin sulga qala man ata'ani dakhala al-jannah hisiyu-siyu in nagtaat bimakna amo na yan tutaatuhu pi ma'amar nagkahagat hamuin biyayta ko piyaragbos niya in kakahinang ko amo na tima na si pagtaat miyagad hapamando ko dakhala al-jannah siya yadto in makasud palom sin sulga waman asani iban hisiyu-siyu in simulang nagmaksiyat kako fakad aba sila yadto hindi mabaya sumod palawm sin sulga sin Allah subhanahu wa ta'ala mga umat ang Islam kaya nagparana siya maun pa mga umat amo na yung katutan yung Rasul amo na in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam si maksi nagpatarang sin kakahinang sin kita niyo rin hapag ibadat piatarang sin Rasul labi luwa na in tauhid hangkan na in Nabi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam bashir wa nadir
Nagpasampay siya sin risala na may ta siya sindan pakasabunnalan. Amoy ni impag-ibadat. Iban nagpaanib siya sin parkala. Amoy ni imakabatal sa pag-ibadat. Inyang lilay na sinabi na to Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kama arsalna ila fir'auna rasula. Habiya day sab kaparana mo kam Musa. Habiya day sab kaparana mo kam Musa alaihi salam. Kam Fir'aun, harap maun kam Fir'aun. Di Musa alaihi salam piara maun kam Fir'aun. Sa uno injimatu kam Fir'aun faasa Fir'aunur rasula fa akhadnahu akhdaw wabila. Simulang wala nakatay ma Fir'aun simpamando si Musa alaihi salam. Himo sambil himo tingnya Musa alaihi salatu wassalam fa akhadnahu akhdaw wabila. Binsana namo siya simpaminsana nakalando mga umat al-Islam. Hati niya indalil ini manunjuki. Ahisiyo-siyo insimulang pa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanto tuod mamarahi siya. Mabinsana day sab haad daw akhirat wal yauzubillah min dalik. Amo yan mga kiaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hati niya in Nabi wajib siya pagtaatan. Dumagbos in pagtaat hanabi subay na to hinangon in kawayaan. Kawayaan sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dahil ha mga parkada, kakahinang ha pag-ibadat mga umat al-Islam. Hikamadua niya. Watasdikuhu pima akhbar. Iban subay na to bunnalun. Mattanun. Ingkatan uno-uno biyayta sin Nabi. Biyayta na sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ingkahanan parkada kiamat. Sulga iban sin nalka. Subay na to ito bunnalun. Subay na to parat sayahon biyayta sin Nabi Muhammad impag-iman fa Allah, impag-iman pa malaikat, impag-iman pa kakitab-kitaban bukon sadya pa Quran. Paadlaw akhirat. Iban pag-iman pagparat saya pa mga karasul-rasulan bukon sadya in Nabi nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Adam alaihi salam, Nuh alaihi salam, iban singkatan pa kanabi-nabihan iwang karasulan. Biyayta yad to piyahati kato taniw sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hati niya, bunnalun na to, ingkatan biyayta sin Rasul. Matanong na to, di at to siya man jari mabutas. Bang kita nagtaat kay mahagad doon habiyayta sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, subay na to bunnalun. Isab ingkatan biyayta niya. Kaya pasampay niya kato tali. Wayroon manusia. Wayroon siya kaya pasampayan si Nabi Muhammad. Ba't malingkan bang siya tumaykod din na Islam? Di niya matay main Islam? Natantutuod, di siya masakop. Siya na mismo iminig. Dahil ha agama Islam na makalayo siya. Dahil ha pamando. Panghindo sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hikatu niya. Wajtinabu ma naha anhu wajajar. Atawakan wajtinabu ma anhu naha wajajar. Iban subay humalli umanip tumangtis uno-uno impiang langan sin Nabi Muhammad. Piang langan sin Nabi Muhammad. Dahil mga parkala maksiat. Maksiat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Maksiat da pa Nabi Muhammad. Bang maksiat da sulang hapamando sin Nabi tan tutuod mga umat Islam maksiat da pa Nabi nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bang maksiat pa Nabi na maksiat da pa Allah subhanahu wa ta'ala. Amo yan mga umat al-Islam. Hangkan na sa ini hati niya impag-ibadat na to. Nabahagi saan siya nagdua. Diyaap kita sin Allah subhanahu wa ta'ala amo na imanawhid. Ang pakita liyang din hasyirik. Nabiyahan da mga umat al-Islam, bang kita mabaya, mga mamunali sin sunnah, sin Nabi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, hiparagbusta impag-ibadat haaturan sin sara, ayaw na to lamuran sin kakahinang bid'ah. Amuin nakabidda, doon na nakabidda hinang. Hati niya inhinang nakabidda yan. Nawayroon dalil kabaakan mo dahin halom sin Quran iban na sunnah. Bima na bang way dalil mga umat al Islam
Haka kitab-kitaban bang kau dumumul bang wayruun na dalil bimakna wayruun na hinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mga umat al-Islam. Amo yan mga kiaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Suway na to layuan. Muna-muna in pag-ibadat bukon nariya akan sin Nabi Muhammad. Tangkisan na to tuod. Bimakna ayaw tuod kita niyo huminang sabab inyaon. Hinang bukon kabayaan sin Nabi Muhammad. Nabukon na kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nabiluwa na inhinang maksiyat. Ingganda riba injina iban sinduga ing parein hamanga parkala maksiyat. Amin paghinangon simano siya haway roon kabuga niya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Subay na to dito tangkisan. Wajajar iban kadugalan niya Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Humalli kita niyo sin uno-uno na pianglangan sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iban karurugalan niya. Inhi kaupat niya wa an la yu'badallah illa bima syara. Bangmatan kau mala sa panabi, bangmatan kau in nabi mo hi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amoy ni mga umat al-Islam ikaupat niya wa an la yu'badallah illa bima syara. Iban ayaw kau tuon magtag-ipon pa Allah. Kita mo na mga umat al-Islam, ayaw kau tumukbal simpag ibadat pa Allah Ta'ala uno-uno na ibadat malainkan subay roon hasara. Uno yung syarat di siyagbot amo na inkiyabaita sin Quran iban sin sunnah. Bang impag ibadat mo yan aun tuod marunjuki dalil din ha Quran sin Allah iban din ha sunnah sin Rasul. 100% inyan ibadat dia akan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sa bang wayroon siya dalil atawakan aun na dalil din ha sunnah sa daip pakailo amo na tindugan mo na mga umat al-Islam di da siya tay maun. Kita mga umat ang kanlain ahlus sunnah wal jamaa ingkatan parkala piag sagbot nila parkala pag ibadat kawaakan mo imma nga dalil sahih. Matan tuod in hadith dain hanabi na to Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Hamasa na to ini mga umat al-Islam. Subay na kita nyo maingat lumiling. Subay na tuod kita nyo maingat magpatong. Sabab mataod na mga kaulamaan na to. Mapuas dain ha ahlus sunnah wal jamaa na nawag-tawag sila pa mag-ibadat sa wayroon dalin. Wayroon dalin mga umat al-Islam. Kabaakan mo na may tahiram sin Quran. Hangkan nabiya ini misang pagidin in pagbayta sin mga ulama inyar ibadat sa kamaumuhan. Himihinang daing kamatauran daing katu taniyo bukon sadya hada irasin sambuangga hada irasin hakapupuan himihinang dasin pag-ibadat sulang hakabayaan sin Nabi Muhammad. Bayta ini mga umat al-Islam na niya ini. Sabab bataod nagpapasampay mga ulama inyari pag-ibadat. Hangkan na balikan ko subay tuod kita nyo mapatong. Mga umat al-Islam, tikmon na yung aga mabiyayta sin Rasul. Kaparman sin Allah subhanahu wa ta'ala, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-Islam dina. In ayat yan, manunjukin agama, di na kau mabaya, di na mabaya in Allah ta'ala pahinangon pa kau ruwayng agama. Ba't bang kau yan himinang pag-ibadat, parugaing, himinang kau sin pag-ibadat, haway kiyabayta sin Nabi Muhammad, bima na himinang na kau sa pag-agama. Narang biya to mga umat Islam. Hahuling bata na to, dugay na siya yung pag-agama nila. Dugayin natin dugay na siya yung pag-ibadat na nila. Bukon yan mga umat Islam. Hasalugay ri makiamat indun niya, in pag-ibadat sin Nabi ri mapindah. Sabab mayta, amuyat pinupihan na to. Amuyat pinsuntuan na to. Ang kanaing siya rahmat. Pakatan piya panjari. Rahmatan lil alamin. Rahmat siya pakatan piya panjari. Amuyan mga umat al-Islam, di kita nyo manjari huminang simpang ibadat haway roon dalil den ha Quran iban na sunnah. Bang aun dalil den ha Quran in ahlus sunnah wal jamaa aun na dalil yan. In ahlus sunnah wal jamaa pangitikad nila lilingon pa yan in dalil uno imamu rawahanag at tapiban sinhinang.
Sa mabiyak kato tayo bihayaon mga umat al-Islam. Mga kiaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Inyari, in mapatot lumilay, sumay siya ni mga kaulamaan na to. May talong niya iniging parkala ini, sinaon dalil ha Quran. Tawo mo, upaman niya mga umat al-Islam, saan butong sin kami? May talong niya iniging pagduaa. Nakita mo na mga umat al-Islam, inyari, banghati niya, nakahatira ko si pag-agama, maun ko pa Quran, wala ini. Sa tumtumah, umat al-Islam, impag-ibadat, aun siya tiap-tiap bubutangan. Tiap-tiap sin ibadat mo, aun tuod siya manunjuki, impagdua aruon siya hibutang. Kita mo na, mga umat al-Islam, wayroon na iging pagduaa. Gam naman im mga ulama ahlus sunna lilay nila piyasa wa im pagduaa na bahagi nagdua. Duaul mas'ala wa duaul ibadah. Nasagbot na to darito hamawdo sagbuton ko hasupaya hati niya. Misan aun karunguhan niyo hati niya. Dahil mga kaptangan sin kami nasagbot na mo dito hamawdo. Hamawdo in tauhid. Siya nag-ibadat. Nasagbot na mo dito nila yan simpag ibadat. Simpag dua na bahagi siya nagdua. Duaul mas'ala wa duaul ibadah. Nabima na lilay resim mga ulama manunjukin parkala pagdua. Wala siya ini mga umat al-Islam. Wala siya ini. Narain hasabab yan. Imparkala pag-ibadat. Lungsin mga sila ulama usul. Ingkaptangan nila. La yajuzu ay yatakarraba ilallah illa bima suri'alah. Amoy ni ingkawal si mga ulama usulul fiqh. Di maharus, di manjari, tumukbal inhambuk manusia pag-ibadat pa Allah malaingkan subay hasyara. Nahangkan na say ni imma na sinsahadatu anna Muhammadar Rasulullah inhi kaupat wa an la yuqbadallah illa bima syara. Di kau manjari magtag-ipon tumunay sim pag-ibadat patuhan malaingkan subay hasyara. Amo yan mga umat al-Islam. Hati niya yung pag-ibadat na to, bukon hati niya akal, bukon pamikil, bukon hati niya imbintuhon. Sa doon hawayta sin Nabi, sabab mayta, amo yan insuntuan na to, piyara siya sin Allah subhanahu wa ta'ala, hasupaya rumagbos magmatan yung pag-ibadat, dia akan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amo yan mga umat al-Islam. Dahil hasabab yan mga kiaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil ha mga kasaan, dakula, sin ummat ini, misan pa in Nabi niya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa impang ibadat niya bukon di akan sin Nabi. Amoy ni mga kasaan. Himinang siya pag-ibadat, haway roon na piyang hindo sin Nabi Muhammad. Amoy mga kasaan mga umat Islam. Huminang sin pag-ibadat way piyang hindo sin Nabi. Way piyagbin sin Nabi. Way roon na hinang sin Nabi. Misan sadyatuan in ibadat dia akan sin Nabi. Di niya rakatilusahan hinangon. Misan sadya in ibadat sambahayan kasigpitan na siya. Hipagtunay niya pa in ibadat sambahayang habukon waktu niya. Sa magsingkaligap niya. Dan nasabab yan huminang si pag-ibadat, wahirun di akan sin Nabi. Hawayroon dalil manunjukin parkala amoy ni. India akan, nung sin Rasul, amoy ni yung pag-ibadat, tay maun sin Allah. Naray nasabab yan mga kiaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ang kan nasarat tuod dakula, tay maun yung pag-ibadat, tudyo pa Allah subhanahu wa ta'ala. Lungsin mga ulama al-mutaba'atu li rasuli sallallahu alaihi wasallam. Saratet to dakula tay maun in pag-ibadat sin ummat ini subay siya magmuwafik. Ay bimakna al-mutaba'atu al-muwafakatu lamma ja'a bihi rasul sallallahu alaihi wasallam. Subay magmuwafik, magad umata doon ha uno-uno na impiyara hanabi. Magad ha Quran, magad ha sunnah. Amuyat to indalil manunjuki,
taymaon to din pang-ibadat nato sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sa bang di magad hakabayaan sin Nabi, kam naman sumulang hanabi, at awakan himinang sin pag-ibadat, tawayroon Nabi, ta sin Nabi Muhammad. Ando ka ilo mga ummat at Islam, misan pa siya ibadat. Di siya taymaon sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amo yan mga kiaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na mabunnal tuod inlasa mo pa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, subay mo tuod maparagbos in upat parkala yato sa bangdi da mga ummat al-Islam na mataod malasa pa Nabi. Naghuhuat-huat sila sa impaglasa nila pa Nabi doon sa pag maulod. Impaglasa nila pa Nabi doon sa pag mi'raj. Sa kamuhumuhan, di na mag-ibadat. Di hilanwak tin paglasa pa Nabi bukon mga ummat al-Islam. Di man jari impaglasa mo pa Nabi, impagtaat mo pa Nabi. Di hilan mo waktu. Di man jari mga ummat al-Islam. Impag-ibadat mo pa Nabi, di hilang mo rin sa waktu. Aw na waktu, hidihil sin Allah Ta'ala pa Nabi. Salta piyaragbos na sin Nabi Muhammad, sa da kita niyo magad. Sa da kuman kita niyo umurol. Sin limpa sin Nabi nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daw sin mga sila kaibanan manusia. Amuin awam day sa baaga ma Islam. Biya sin parkala dalil. Dalil siyagbot nato ini supaya kaingatan nato. Daw sin mga sila kaibanan amin maligwat sa pag-agama. Indalilong niya manunjuk ituan hadalil sallu kama ra'aytumuni usalli. Bang mumanahan sambahayang kamu biasin kita niyo kako pagsambahayang ko. Longsin mga sila amuin pilosopo ha pag-agama. Bang biat tulong niya to rin pagsambahayang sin kita niyo. Suway biya pagsambahayang sin Nabi. Nahoon. Nalong niya malako sa ini parkala wala na to nayabutan in Nabi. Wala na to nakita in Nabi pagsakali sumambahayang kita biasin pagsambahayang niya. Mga ummat al-Islam, kaya ulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hangkan na hawala pa kita niyo riyaak mag-ibadat hanasihat namo al-ihtimamu bit-ta'allum min ilm. Piyauna tuwanin ilmo. Piyauna in ilmo. Piyauna kato tanyo in subay kita niyo mga subo. Piyauna kato tanyo in subay kita niyo mga di. Subay kita niyo humati. Ba't di na to kaingatan ng pag-ibadat bang duwayroon panghati na to hasara sin Allah Ta'ala. Kamatauran din hamanga sa nalawang hapag-ibadat sabab sadya sin kaawam. Sabab sadya sin kaawam. Hangkan niya nakahinang sin pag-ibadat sulang hasara sin Allah. Dimugtol na hakabayaan sin Nabi. Dimugtol hakabayaan sin syahadatu an la ilaha illallah. Dimugtol hakabayaan sin syahadatu anna Muhammadar Rasulullah sabab sin kaawam. Sabab sin kaawam. Nabang niya unbukon siya awam, tanturi sa makahinang sin pag-ibadat. Habukon na riya akan sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakita mo na piyauna. Biya hindi ka pagsambahayang mo biya sin pagsambahayang sin Nabi. Bangkaw na nga di mga ummat al-Islam, miyaw ko pa madrasa, di mo ko pa mga kaguruhan, ibaita nila kay mo, yari im pagruko, yari im pagsujud, yari im basaw na tindog, yari im basaw na ruko, yari im basaw na sujud, in kasabunalan, biya dakita mo in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nag-ibadat. Amo yan mga umat al-Islam. Sabang di ka mangadji, natantutuod di ka humati, mismo, in kalima la ilaha illallah, ri mura kahatihan. In syahadatu anna Muhammadar Rasulullah, ri mura kahatihan. Nari mo, suway na to hatihon, sabab sarat, hikatay mo pag-ibadat na to. Suway mo tangdo na syahada yan. Suway roon magad kabayaan yan. Hasupaya matay may pag-ibadat na to mga umat al-Islam. Ayaw na kita niyo huminang sin pag-ibadat, amuin sulang hakabayaan sin sara sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab inyat tubukong pag-ibadat, sa pag-ibadat, hawno imbiyay ta sin Quran, iban biyay ta sin sunnah, sin Nabi nato Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Amunet to mga ummat al-Islam in pag-ibadat. Dia akan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Panabi nato Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Dahil nasabab yan, in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daak siya si mahasud si Allah, kahinapusan na Nabi. Kahinapusan na Nabi. Bima'na wayroon na tuod Nabi,
mapuas din kaniya, maka na Muhammadun aba ahadim min rizalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Bukon in kaaunan si Muhammad, kaaunan si Nabi nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama sinhangkata umano siya din kato taniyo sa wala insiya Nabi, insiya Rasul, insiya daak si mahasut si Allah, kahinapusan na rin ha mga kanabi-nabihan. Di na sabab yan. Bangon maano siya, nangako pa nabi, hamasa ini. Nanong pa si mga kabataan, bihayaon, inagi nila, nabinsana. Nabinsana, na ang paunan mga umatal Islam, bangaon nangako nabi, hamasa ini, hapuas na in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, natang tutuon. Nabinsana siya diha dunya at pagpadaw akhirat. In Nabi Muhammad, suntuan na to ang pag-ibadat ando hasupaya mamatan in lasa na to panabi in kasi na to panabi in pag-ibadat na to subay magada kawayaan niya haruko sujud na to hapagsambahayang hakaulpiil na to hakabtangan na to hapagdakwa na to in suntuan na to amo na in Nabi na to Muhammadun sallallahu alaihi wasallam amo yan imbiya mga kiarihil na mo pangadjian bangmayan sin Allah subhanahu wa ta'ala hati niya dihilan kita niyo taufik ang impag-ibadat na to makaagat kapag ibadat dia akan sin Nabi na to Muhammadun sallallahu alaihi wasallam mura-murahan bangman sin Allah subhanahu wa ta'ala ingkaptanan sin kami adto papagmumpa aton muna mura paginhawabaran sin kami bangmukon sa bilang pagta at pamoderna mo kalasahan As-Sheikh Padilatus Sheikh Muhammad Sakili hafidahullah amuin magulang na mo apag-agama bangmayan sa Allah Ta'ala tihilan pa siya pangumulan sa haba-haba hasupaya tumaud pa in magad kaniya paakida piya sampay niya sarayaw-rayaw yawa din ha Quran iban ha sunnah salam doa kami kaniya inyari bilang pagtaat na mukal na inhinang ini sarayaw-rayaw hinang sin mga kanabi-nabihan amo na inhinang magpasampay sin agama na to agama Islam damit yan pagsarang sukur haamuin magulang day sabsin kami sarta purusin kami Fadilatus Sheikh Zakaria Muhammad hafidahullah bangman sin Allah subhanahu wa ta'ala pataptapon imbya mga kakahinang ini papagmumpaaton day pamakaniya iban paahli niya day dihadun niya pagpaandaw akhirat salam dua kami pakatan kaguruhan namo amahad moro di namo nakanganan iban pakatan kaguruhan sin madrasa bukon sadya madrasa di hadaira sin Sambuanga City sambil na pakatan amuin sa suku madrasa salam dua kami pakatan kaguruhan di namo nakamukanganan itukbal sin kami insa salaman sin Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ito na ito na diumugin sa rayaw-rayaw nasihat. Siguro na ito kalasahan. Mura-mura, di ka mo sumuhon. Magdungog programa na ito ini. Iwan wajib kita niyo mangagari Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iban magsarang sukul. Kami guru na mo kalasahan. Ikatuan Zakaria Muhammad. Mura-muran patawrog pelitsiki niya sinallahu ta'ala. Iba magsarang sukul na isab kami pamoder na mo kalasahan diyan ay katuang may minsakili katuan magsarang sukul kami sindiak mo kami mari pa station iba singguro na ini kalasahan muramuran patoro pa sinallahu ta'ala lijiki mo iba pahawaong pa sinallahu ta'ala umul mo iwan magsalam doa kami kaguruan na mo amahad moro inamo nakamukangan ang kataan pagsarang sukultod kami kanyo kataan. Iwan di ko pa'y katukbar balik in mic. Kaya tawakan manambulisin programa ini na magsarang sukultod. Yung magsukultod kami pamahatsot si mahating i Allah. Iwan di kamo sumundumog sin programa na mo ini. Itukbar ko balik in mic. Aguro ko ini kalasan siya na tumambol sin programa ini. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Tambulon sin kami sin dua
Pangman sa Allah subhanahu wa ta'ala, papagbarakatong kato kaniyong ingkamhi na to, ihadunya, iban, tawfikan na kita niyo sin Allah ta'ala, magtag-ipon kaniya. Magtag-ipon kaniya, iban tawfikan kita niyo, makabatok, pailmo sahiha, supaya awon mahinang bakkas, magmumpaat hakaanakan na to, kabinan sila sin akida, sarayaw-rayaw, yang hindo sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mangindua kita niyo po Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya rabbal ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.